Hello guys, welcome back to my another video. Aji bi moi maiki pra kam kura la moi dikhai dibo koi kena ahi kena ase. To morom pra apni khan skip na kuri kena last tak sai dibi de, aro parise koile tu share bi kuri dibi, subscribe bi kuri dibi, aro comments bi kuri dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To moi dikhai dibo, morom pra skip na kuri kena sai thakibi de. Sabi guys, itu ase de. Moi khan la mekhela ase de eta. Itu moi khan pra tu, moi khan Tikhir la kotha pra tu akok he koi. Moi khan recognize howa piche de na itu. Notun ula la ase de, upgrade kura la. Notun upgrade la ase etu. Khali ena simple banabo, ena banai kena etu machine pra hale koi. Etu ki ki design tu na simple banai kena. Sai sabi, iman bhal banai ase. To jodi apni khan bi lage koile to ki ki la kapra hoile bi banabo dibo pare de. Order kuribi de. Moi la description de moi phone number hali kena ase na. To tate phone number loi kena phone kuribi, itu la kapra banai dibi koina na. Jodi waistcoat hoile bi pare de, aro muffler ki hoile bi. Aro khali moi khan Tikhir la nohoi kena, dusra Sangtam hobi, Ao hobi, ki hobi, khali itu banai dibi koi kena ani dibi, simple tu na. Ena hoise koile tu sob banabo paribo. Sai sabi, iman bhal ase. Itu moi khan kotha pra tu akok ye koi, maiki khan la na, mekhela ase. To guys, aji tu itu ase. To guys, moi ekta apni khan ke request kuribo mon ja tu, morom pra, moi tu kam lai hali thake. To morom pra apni khan pra bi support kuribi. Kile koile tu dusra vlog ki ki tu moi banabo napare na. Khali maiki moi jun pra ki pari ase, itu lai hali thake. To kunba pra tu koi thake na, dusra vlog banabi koi kena. Hoile bi moi karne tu eku value nai, dusra vlog bana tu. Kam lagai value ase, itu karne moi kam lai hali thake. To kunba ahi kena shikai lobo koile bi ekdam free of cost ase de. Eku dam sam nai, ahi kena shikai lobo pare. Itu apni khan training center te jaise koile tu hazar hazar philabo. Hoile bi moi tu missionary ase, free pra shikabole dibo de. Eku 1 toka bi charge nakuribo, tension nalobi. Ahi kena shikai lobi de. Apni khan dusra jaga te bisas nathakile jai sabi. 2-3 hazar tu philabole ase, etu shikai lobole. To koa nishina, moi tu kam lai hali thake, etu pra morom pra alchi nakuri na support kuri thakibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To kunba lobo koile bi comments kuribi de. Aro moi final te bi dikhai dibo. Completion te ena complete hoise de koi kena na. To support kuri thakibi de koi kena viewers khan ke request kuri ase. To thik hai, aji la vlog tu etu kuribo. Sabi. Enika hali kena bohe de. Jodi shikari ja manu na, ena marise koile tu, ketia bi naphilabi de, etu bishi value ase. Maiki khan mekhela shawl ki ki bana time te bishi lage na. Etu pra ena ketia bi naphilabi de koi kena last te apni khan ke koi di ase. Thik hai, next vlog te log kuribo.